Oye, ¿puedes saltar esto y ya? ¿Sabes lo que duele? No, no sabes porque tú no eres un cubo. A ver, ¿te gustaría explotar para que luego revivas y luego vuelvas a explotar? No, ¿verdad? Entonces deja de explotarme y salta esta cosa. ¿Qué haces ahí? Reinicia el nivel. ¿Puedes parar de explotarme? ¿Me estás grabando? ¿Me estás grabando? ¡Deja de grabar! Yo no te di permiso para que me grabaras. ¡Ay! Dios, ¿por qué me haces esto? ¿Por qué de todos los cubos que existen en este juego a mí me tiene que pasar esto? Ah, ¿me pausaste? ¿Me pausaste? ¿Qué falta de respeto es esta? ¡Deja de estar pausando! ¡Ya basta!